Ahoi! Uus päev, uus auto. Täna siis selline vähe teistsugune jälle. Meeldib öelda teistsugune ja tundub, et need kõik on erinevad natukene. Need autod, mida ma siis tuunin. Ja täna on siis Dünos Suzuki Swift, mis on siis Swift Sport on ja tegemist on ringraja autoga. Ja siia peale on pandud Fueltechi 550 juhtaju. Ja see aju on väidetavalt siia pandud juba päris tükk aega tagasi. Ta on sõitnud, siin on juba mootorit vahetatud, aga tekkis mure, et see ei ole nii kiire kui peaks ja ei käi nii hästi nagu peaks. Ja siis helistati meile, et kas saaks aidata. Ja kui hakkasime siin natuke uurima lähedalt, siis selgus, et nuka keeramine ei töötanud ja sellel mootoril on tegelikult see väga-väga eluliselt vajalik, et teha hobujõudu ja seda põhimõtteliselt tõin avastusele, et vist juhtme väljund oli vale, mis ei juhigi seda 1,2 amprist solenoidi ja siis ta tegi juhtmed ringi, siis selgus seal veel mõni tõsiasi, et seal auto ei sure siis enam välja, toidab selle juhtme kaudu veel ja siis generaator kaudu hoiab elus ja tegi veel seal mingeid juhtmeid asju ringi. Siis ma saan aru, et seal tegeleti veel päris mitu päeva, mind ennast ei olnud ja võeti isegi vist ühendust isegi Fueltechi supportiga. Ja lõpuks ma sain aru, et sai tööle ja minu asi oligi oodata, kuni auto saab toimima ja need juhtmed ja asjad sai korda. Seal on veel, ma sain aru, et seal on tegelikult ideaalis võiks seal veel muuta neid, aga selle valmis juhtmestiku muutmine, see rahaliselt päris kulukas on ja võtab palju aega, aga nüüd vähemalt need elutähtsad funktsioonid töötavad. Ja ma pean siis nüüd vaatama, et kui see nukk nüüd keerab ja kuna ma olen ennem seda konkreetset mootorit tuuninud originaaljuhtajuga mitmeid kordi, siis mul on ettekujutus, mismoodi need nukad peavad olema, kuidas on tehas seda ette näinud ja nüüd ma hakkangi siis seda kopeerima ja vaatame siis, kas toodab hobujõudu, töötab paremini ja kas rajal muutub see auto jälle kiireks, nii et hakkame pihta ja siis räägime juba täpsemalt. Kurat! Mul pole siin üldse ruumi ju. Et sõidumehed on väga kõhnemad rasi. Kui vahepeal välja vaja minna, siis jääb minemata igal juhul vist. Nii, paneme ta kõigepealt sooja. Siis vaatame edasi. Aseme mootori soojaks. Nii. Käivitamisega peab ka tegelema. No näed, siin on 2 tõmmet. Esimene on, kui nukk ei keera. No ta ei jõudnud üldsegi alt üles tulla. Ja teisega panin lihtsalt nuka keerama, midagi muud ei muutnud. Tuli 30 newtonmeetrit ja 10 kilovatti maksnumbrit juurde. Nüüd hakkab alles õige tuunimine, aga siin on kohe näha ka, et ega kui nukk ei keera, siis seda kütust tal vaja ei ole ja mootor ei hinga, nii et ma hakkan nüüd seda siin fine tuunima ja vaatame, kuhu me välja jõuame, igal juhul palju lubavan see asi. Ühesõnaga siin keeran seda nukka veel natukene ja vaatan, mis ta siis mulle graafiku peal näitab praegu hetkel. Tundub, et on õiges suunas, aga Fueltechil on, et tahaks teha siia mingid favorites tabelid, et ma ei peaks kogu otsima siin nagu taga vasakul pool. Silma nägemine ei ole ka enam nii hea kui varem, et võtab kõik liiga aega lihtsalt. Pekki pärast otsides. Siin peab ju kirjutama kajusse vahepeal, muidu läheb kaduma kõik.
näed, liigub õiges suunas. No väga hea. No ma näpin siis edasi ja pärast siis raporteerin, kuidas mul läheb. Igal juhul suund on õige, võtan logi lahti, vaata ma panengi logi kinni, muidu see teeb siin mingi pika mõttetu jama, aga Schlicht ärkab ellu. Kaamera püsib siin või proovin ühe tõmbe teha. Väga hea. 62 kilovatti ratast juba 115 Newtonmeetrit ja tegem sigu rikkamaks ja tundub, et see teda ei häiri. Täitsa pekkis, kui hea. Ai, kui mõnus. Ma juba süütetabelist eemaldan ära siit 25 pealt, nüüd on juba olema 21 peal. Nii nagu originaalist on tal ja me oleme täiesti ikka väga tõsise edusammu teinud. Kohe näitan teile ka. Ma ei tea, kus on veel piir, aga vaatame siia. Alustasime 46 kilovatti ratast, nüüd oleme 64 juba ja Newtonmeetrit oli 70 versus 120 ja see kuju, kuidas see välja näeb, on ikka täitsa enneolematu, nii et vaatame, pigistame, vaatame, palju kätte saab, sest et kui meie Dünos näitab, kui me saame siit 70 ratast kätte, siis on meil juba 100 mootorist, nii et või teab, selles mõttes, et see konkreetne, kõik need pisikesed esipealsed pillid näitavad alati meie Dünos vähem, kui bass näitab, aga praegu on see progress, on see kõige olulisem asi, et kuidas see tulemus üldse on võrreldes sellega, millega see auto ennem juba võistlustel käinud on, nii et see on ikka nagu drastiline muutus. Aga selge, ma näpin edasi, vaatame, kas saame veel juurde. Laia natuke. Palju kütust juurde paneme. Mootor tahab kütust nüüd, see on hea. See on ikka väga hea. Väga hea. Ühesõnaga, vaatame nüüd sinna.
ennem oli siis 60 kilovatti, 86 Newton-meetrit, nüüd on 77 kilovatti ja 137 Newton-meetrit. Graafik näeb ilus välja, hoiab jõudu, hoiab väänet, reageerib. No nüüd on nagu, vajutan gaasi ja nüüd ta ikka reageerib ka sellele. Süüde on suures järgus paigas, segud on paigas ja nüüd on ainult vaja oodata ära tagasiside raja pealt ja siis võib juba näpud püsti visata, ennem ei viska, kui raja peal on ära testitud, nii et õnneks veel lund ei ole, saab veel minna vähe testima ja katsetama. Aga ma pärast näitan graafikut lähemalt ka, ennem ma salvestan siin kõik mapid ära ja siis homme teen veel siin külmkäivitusi asju ja siis peaks juba otsa kokku tõmbama. No nii, teine päev. Esimesel päeval ei olnud väga palju aega, tegin oma tööd ära, vaatasin, kuidas saab. Öösel tuli paar head mõtet ja need mõtted realiseerusid, nii et praegu hetkel 84 kilovatti mootorist ja 138 Newton-meetrit. Ja see on suures plaanis sama, mida ma olen saanud Fiestadest peale tuunimist. See on siis 1.6 vabalt hingav, millega sõidetakse rahvarallisid. On teinud peale tuunimist 80-84 kilovatti ja 138 Newton-meetrit, kui täpne olla. Ja nüüd see mootor, mis on tehasest 96 või oli siis juba 100 vastu vahetatud või 99 vastu vahetatud, suurusjärk sama, teeb täpselt sama tulemuse ja see tähendab minu jaoks, et see kilovatt, mida ütleb tehas 99, on seal minu jaoks olemas. Võrdlusmoment on täpselt sama, mis Fiestaga ja auto on valmis rajale minema, nii et arvestades, et ennem oli seal 60 kilovatti ja nüüd 84 ja mis seal oli natuke üle 100 Newtonit või? Ei olnud 100 ühesõnaga, lähme paneme selle ette ka, ega siis võtame selle ette, muidu on nii, et jääb ainult jutuks tead. Et võtsin selle algse seade, mis siin mootori ajus oli, kui nukku ei keeranud, ma keeran selle graafiku teile ringi, valin siit kohe jälle algse tuuningu ja siis on kohe selge, palju siin oli. Nii. Hops. Nii, 60 kilovatti ja 86 Newtonit. Newtonit polnud üldse, sest et nagu ma ütlesin, nukkuvellid ei keeranud. Nagu keerasid väga vähe, sest seal oli mingi väike duty tabel. Ma tegin kohe meelega, panin selle mapi sinna peale ja tegin tõmbe ja ega seal nagu ma ikka väga kaua ootsin, et ta jõuaks neid kõiki rulli üldse ringi ajadest, et ta ei jõudnud siit alt üles tulla ja alles 3000-st üldse tekkis mingisugunegi vääne, aga see ei olegi oluline. Oluline see, et nüüd on hea, numbrid on adekvaatsed, dünograafiku kuju on ilus, jõud kasvab ja klient saab toimiva auto. Nii et teie subscribe, like, minge vaadake ringrajal, kindlasti ilusa disainiga auto. Hoidke pöialt. Ja mina võtan juba järgmise auto. Kuulge, ärge unustage, me hakkame nüüd äkki toodame uus merch'i, nii et minge rabage, saate vägevate mütside ja pusadega ringi käia, nii et oleme üks pere. Nii et näeme jälle, tšau!